So guys, good morning. Amo na itong Swerters Lotto guys, no? July 6, 2024, 3 hot combis, no? 3 hot combis talaga. 3 hot combis. So guys, pili lang mo guys, no? Sa kusunara lang ni guys, no? So idagan ako guys kay si guys slide ba? So unta chambahon tani karon guys, ngadlaw, no? So mana guys, no? So July 6, no? 2024 no, 3D hot combis na ato no sa Swerters Lotto. Malihog lang kong share guys sa video guys. Salamat no. Masig na ginahan mo tayo ani guys no, mga bay. So atong pair guide guys 50 49 no, 49 og sa atong hot combis sa terbukan no. So wala dito kulang din siya no, kulang no. No. So dara guys sa atong hot combis guys. So tara guys no. So grabe no. Napaday siya diri na to ikuha guys no, ang kuan. So mo nitong angle guide no, angle guide sa Swerters Lotto. Na ay 951, na apoy 981 no. So 951 na sa guys no. Pasok guys. So kamuli bahala gani guys no. 511 na apod, 105, 125. So kamuli bahala na guys. So balik ang mga resulta guys no, balik lang. So balik ang number no. Ka limot sa group is o gabi is og kuan ilis number no. Okay, July 6 na guys. So mo nitong kuan guys no, ato ang angle guide no sa Triloto. So kini guys, hindi na po ato no. Unta swerte unta ni guys no, swerte unta. Salamat sa nag-share sa video guys. Salamat guys no. Okay, July 6 no. So pag-follow lang mo guys kay basig ma-update tamo permis sa kuan sa resulta no. Ya kanga man tani di ta pwede mag-GG ani terbuan ni kay kanga man ita. So yan po no. July 6 3D hot combis no. 810 then 104 no. 518 then 512 then dito guys 105 20 250 no. Congrats guys advance kung si araw walang lalabas dyan siguro no. Okay, so dyan po no sana tawag sa ako dito no. Kukuha tayo dyan ng at guide sa Triloto no. Dyan po no. So good luck guys. Please subscribe guys no sa aking YouTube channel guys no. YouTube channel ito. So ipopost ko ito sa YouTube channel no para mayroong tayong subscriber sa YouTube channel no. Okay, subscribe mo guys sa YouTube channel natin guys no, para updated kayo sa lahat na video na ating i-post daily no. So right no, salamat guys no. So yan lang po no, bye bye and God bless everyone.